السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Mojhi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ghi' alanjuttaghi dâ' ka abdhina sareng ajunan ajhârânna-ajhârânna para ulama sè lambâ', sè nerrossaghina Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka abdhina sareng ajunan sampè' madâpa' dâ' ka abdhina sareng ajunan ajhârân-ajhârân sè èajhârin para bângaseppona abdhina sareng ajunan kalabân maraktèkaghi sunnah-sunnadhâ Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân maraktèkaghi syariat-syariatta Nabbhi Muhammad, junjunganna abdhina sareng ajunan, kamoljâ'ânna abdhina sareng ajunan, kaagunganna abdhina sareng ajunan, bahkan sowarghâ dhunnyana abdhina sareng ajunan bân sowarghâ akhèratta abdhina sareng ajunan èngghi ka'dinto Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumi liqa'ika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ampon abdhina sareng ajunan mèrengngaghi dhâbuna kèyaè, malar moghâ abdhina sareng ajunan èparènga manfaat dhâri dhâbuna, dhâri mau'idhana, dhâri ponapa sè èsampayaghi, saèngghâna abdhina sareng ajunan teppa'a dhunnya sareng akhèrat, teppa'a kalakowanna sè è dhunnya bân ollèya ghânjhârân sè bânnya' neng akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Bân malar moghâ neng partapangghiyân ka'dinto, abdhina sareng ajunan ngèrèng nyo'onnaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mempelai berdua sè lakè' bân sè binè', mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakompola è dâlem kaadâ'ân atoro' ka Nabbhi Muhammad, è dâlem kaadâ'ân bhunga bân è dâlem kaadâ'ân barokah sè ètoronnaghi dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ta-pottrana, na' potona poy-kompoyya mandhâr dhâddhiyâ orèng-orèng sè soleh, orèng-orèng sè mabhunga atèna Nabbhi Muhammad, orèng-orèng sè ahli sowarghâ apolong sareng Nabbhi Muhammad, ya Rabbal Alamin. Bân mandhâr sohibul hajah rèng towana sè lakè' bân sè binè', bân kalowarghana bân ajunan sadhâjâ orèng-orèng sè hadir ngèrèng nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, mandhâr abdhina sareng ajunan bân sohibul hajah, tamaso' orèng-orèng sè ollè ridho neng dhunnya bân sareng akhèrat, ollè ridhona ajunan bân semma'anna dâ' ka Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karana partemmowan ka'dinto walimatul ars, bâdâna duwâ' orèng sè amantan pas mabâdâ acara. Ka'dinto parènta dhâri Kanjeng Nabbhi Muhammad, "A'linun nikah walau bisyah." Manabi bâdâ orèng sè amantana sè lakè' bân sè binè', ka'dinto èanjurraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mabâdâ acara, mengiklankan, mangabâlâ dâ' ka tatangghâna kala-bhâlâna. Bân sapasèra orèng sè èondhâng untuk hadir dâ' ka acara ka'dinto, orèng ghellâ' wajib memenuhi undanganna. Ka'dinto dhâbuna para ulama, manabi bâdâ orèng èondhâng untuk hadir dâ' ka acara mantan, maka wajib hadir. Karana abdhina sareng ajunan bhâkal nyaksè'ana orèng sè atoro' ka Nabbhi Muhammad, bân orèng sè dhâddhiyâ ponca' kabhâghusânna odi' bân otabâ, na'udzubillah, dhâddhi kajhubâ'ânna odi'. Karana kabhâghusânna odi' èngghi ka'dinto bâdâ neng rèng towa lakè' bân rèng binè'. Kajhubâ'ânna odi' baik neng ka'dinto tingkatan palèng bâbâ neng po'-compo', otabâ neng dhisa, otabâ neng kecamatan, otabâ neng kabupaten, bahkan naghârâ, bahkan alam, sadhâjâ kajhubâ'ân kalowar dhâri po'-compo'. Manabi neng è po'-compo' bhâghus, maka sadhâjâna bhâghus. Bân po'-compo' ka'dinto èkoca'aghi bhâghus, èkoca'aghi jhubâ', tergantung sè nempatè èngghi ka'dinto rèng lakè' bân sè binè' sè ampon amantan. Malar moghâ sè amantan bân sè ampon amantan bân sè bhâkal amantan ècatetan orèng-orèng sè bhâghus menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ulama lambâ' ketika adhâbu, ketika mèreng dhâri hadissa Kanjeng Nabi Muhammad, ketika mèreng dhâri aturan-aturanna Kanjeng Nabi Muhammad, manabi bâdâ orèng èondhâng amantan, maka wajib hadir, maka para ulama, para bângaseppona abdhina sareng ajunan mèkkèr, "Arè manabi pas bânnya' orèng sè hadir, dâ' remma pas bâdâ èpabâdâ pangajiân?" Sala hadir ollè ghânjhârân, hadir ollè èlmo, bân hadir ollè berkat, berkat dhohir bân berkat batin. Manabi berkat dhohir ponapa sè èdhâ'âr ajunan ka'dinto, tapè manabi berkat batin bâdâ neng atè aèssè èlmo, aèssè tamba semma' ka Allah, aèssè semangat ibadah, aèssè onèng èlmo dâ' remma ajhâlannaghi odi'. Mangkana para ulama lambâ' manabi bâdâ mantan èpabâdâ pangajiyân. Aponapa malè ghânjhârân è attassa ghânjhârân, kabhâghusânna è attassana kabhâghusân. Tapè na'udzubillah min dzalik, karana samangkèn orèng ampon jhâu dâri ulama, jhâu dâri para kèyaè, jhâu dâri èlmo hadis bân èlmo Qur'an, dâri èlmo fikih, mantan sè asalla bânnya' ibadah. Ketika abdhina sareng ajunan hadir neng mantan, ghun hadir bhâi ibadah. Samè abdhina sareng ajunan hadir ka mantan bân hadir ka masjid. Karana hadir ka masjid mènangka ibadah dâ' ka Allah, saka'dinto jhughân abdhina sareng ajunan hadir ka mantan mènangka ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè karana orèng jhâu dâri kèyaè, jhâu dâri ulama, mantan sè asalla tempat tawajjuh dâ' ka Allah, ngadhep dâ' ka Allah, atoro' ka sunnatta Nabi Muhammad, èobâ dâ' ka atoro' ka sunnatta orèng-orèng kafir. Bâdâna tabbhuwân-tabbhuwân sè ta' saè. Bâdâna tontonan-tontonan acara ketika lem-malem ampon ngundang acara sè ta' saè, baik ka'dinto dâri Sorbhâjâ otabâ dâri Jakarta, adangdutan, alagu ponapa, sè asalla hadir ibadah dâ' ka Allah, èpadhâddhi hadir ama'siyat dâ' ka Allah. Sè asalla ibadah dâ' ka mantan, asalla hadir ka mantan masemma' dâ' ka Allah, karana nekkanè parènta dâri Allah, parènta dâri Nabi Muhammad. Mon bâdâ orèng amantan hadirin, man lam, dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yujibil walimah faqad asa Abal Qasim." Orèng mon èondhâng dâ' ka walimah coma ta' hadir, maka orèng ghellâ' ka'dinto ampon ama'siyat dâ' ka Nabi Muhammad. Asal hadir ibadah dâ' ka Allah, tapè karana orèng jhâu dâri kèyaè, hadir èpama'siyat kabbhi orèngnga. Kalabân bâdâ tontonan sè jhubâ', kalabân tabbhuwân sè jhubâ', kalabân tabbhuwân sè ta' atoro' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè abdhina sareng ajunan karana atoro' ulama bângaseppo, kèyaè bângaseppo hadir, salaèn hadir amantan, hadir karana mantan, hadir untuk pangajiân. Ghânjhârân è attassa ghânjhârân, tèngghi dârâjhât è attassa dârâjhât, sowarghâ è attassa sowarghâ, semma' jân semma' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ papangghiyân ka'dinto abdhina sareng ajunan ècatettha orèng-orèng sè bhâghus, ècatettha orèng-orèng sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nekkanè hadir polana salaèn walimah mabhunga'a orèng sè andi' acara, tapè karana atoro' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Alangkah bhâghus tempat ka'dinto. Ketika tempat ka'dinto èyessè'è pangajiân, bân èpabânnya' maosaghi sholawat ka Nabi Muhammad, èajhâri syariat-syariatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampè' sè asalla bânnya' perhiasan-perhiasan ka'dinto, tapè karana bâdâ pangajiân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èobâ, tamaso' dhâddhi sowarghâ sè èsabâ' neng dhunnya. Karana coma mantan, tapè karana bâdâ pangajiân, dhâbuna Nabi Muhammad, arè tempat sè asalla èghâbây mantan, coma karana bâdâ pangajiânna, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètolès tanaman-tanaman sowarghâ, kebbhunan-kebbhunan sowarghâ bâdâ neng dhunnya, èngghi ka'dinto tempat abdhina sareng ajunan samangkèn. Ma' bisa, jhâ' manabi sowarghâ ka'dinto bâdâ dhâ'ârân sè saè, bâdâ tempat sè saè. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Ketika ajunan lèbât ternyata bâdâ sowarghâ neng seddhi'na, dhuli maso' ka tempat sowarghâ ka'dinto. "Ya Rasulullah, wa ma riyadil jannah?" "Ya Rasulullah, ponapa sowarghâ sè bâdâ neng bhumè?" Dhâbuna Nabi Muhammad, "Hilaqud dzikir, wa fi riwayah hilaqul ilm." Mon bâdâ tempat pangajiân, tempat adzikir, maka ghellâ' tempat-tempat ghellâ' èngghi ka'dinto sowarghâ sè èsabâ' neng dhunnya. Pasèra sè maso' sowarghâ è dhunnya, maka bhâkal semma' bhâkal maso'a ka sowarghâ neng akhèrat. Malar moghâ kalabân hadir abdhina sareng ajunan è ka'dinto, è tempat pangajiân, maka abdhina sareng ajunan ampon maso' ka sowarghâ è dhunnya, bân malar moghâ èterrossaghina maso' ka sowarghâ neng akhèrat. Saka'dinto, pangajiân akadhi tempat samangkèn ka'dinto. Karna ulama ngaonèngè kadhi ponapa manossa bisa aobâ neng dhunnya. Dhâri kajhubâ'ân dâ' ka kabhâghusân, dhâri kata'saèyan, dhâri celleng dâ' ka potè, dhâri amosowan dâ' ka sasennengngan, dhâri bâji' dâ' ka lebur, padâ lebur, kalabân bâdâna pangajiân, kalabân bâdâna tempat-tempat untuk ngajhi ilmu-ilmuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diriwayatkan, manabi bâdâ sèttong orèng rabu dâ' ka tempat pangajiân, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah adhâbu dâ' ka para malaèkatta, "Wahai orèng-orèng," neng hadis neng èriwayataghi neng Sahih Muslim. Wahai Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâ' ka orèng-orèng, dâ' ka Nabi, dâ' ka para malaèkat ghellâ', "Dhâri dimma bân, wahai para malaèkat?" "Ya Allah, abdhina dhâri bhumè. Alako apa bân neng bhumè hadir neng pangajiân?" Apa sè èkalako orèng-orèng ghellâ'? Ghellâ' orèng ka'dinto alako neng pangajiân kèng sobung sè arep kecuali sowarghâna ajunan. Orèng ghellâ' akompol terro tang sowarghâ, toman ngatèla' tang sowarghâ apa enjâ'? Bhunten, ya Allah. Apa sè èarep dhâri orèng-orèng ghellâ' sè hadir ka pangajiân? Jhâu dhâri narakana ajunan, ya Allah. Orèng ghellâ' tako' ka tang naraka? Èngghi, ya Allah. Apa toman ngatèla' ka tang naraka? Ta' toman ngatèla'. Allah adhâbu, "Usyhidukum, wahai para malaèkat, usyhidukum anni qad ghafartu lahum." Wahai para tang malaèkat, wahai para malaèkat tang makhluk sè èsoccèyaghi bi' engko', sè ta' toman ama'siyat ka engko', saksè'è para malaèkat, orèng sè hadir neng pangajiân jiyâ kabbhi èsapora dhusana bi' engko'. Malaèkat bâdâ sè ta' saè. "Pangèran, ka'dissa' orèng bânnè sadhâjâna kèng polana ollè terro sowarghâ. Bânnè kèng polana tako' ka naraka. Bâdâ sabâgiyân hadir kèng polana ghi' terro ka jhân-jhâjhân ka'issa. Terro ka berkat. Bânnè kèng polana terro ka ajunan. Kèng terro berkat ka'issa. Bâdâ sè kèng terro ta' nyaman ka tatangghâna. Bânnè kèng polana terro ka ajunan kèng." "Usyhidukum anni qad ghafartu lahum, humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum, humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum." Arowa kabbhi sè hadir karana engko', sè ta' karana engko' èsapora kabbhi. Kalabân barokana orèng ghellâ' sè hadir kèng terro ngarep engko'. Kalabân barokana auliya sè hadir neng tempat ka'dinto. Maka dhâri ka'dinto ulama adhâbu èpondhut dhâri ka hadis Kanjeng Nabi Muhammad, "Mon bâdâ 40 orèng apolong, adzikir, ngèdingngaghi pangajiân, maka sèttong, palèng sakonè' sèttong wali Allah sè bâdâ." Ayo bitong samangkèn saponapa wali Allah? Saponapa orèng sè hadir? Sè lakè' bân sè binè' lebbi 40. Nèka palèng sakonè'. Dhâddhi manabi 80 bâdâ duwâ' wali. Ètotop. Ètotop sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè orèng wali Allah, bânnè sè ngangghuy surban. Wali Allah bânnè sè ngangghuy jubah. Wali Allah bânnè sè ngangghuy tasbih. Tapè wali Allah èngghi ka'dinto atèna sè senneng dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik pottrana kèyaè, pottrana tanè, sè ana'na bungkaladan, encan rèng-orèng èkoca'aghi ana'na bungkaladan, tapè ketika atèna soccè, atèna teppa', atèna cinta dâ' ka Allah, atèna lebur ka pangajiân-pangajiân, atèna lebur dâ' ka ulama, maka orèng ghellâ' ka'dinto auliyaullah, walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ala inna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa la yahzanun." Manabi para walina Allah ka'dinto ta' sossa è dhunnya sareng akhèrat, bân ta' toman tako' dhunnya sareng akhèrat. Maka dhâri ka'dinto èsebbhuttaghi dhâri kèyaè ghi' bhuru. Carètana Kè As'ad Samsul Arifin. Ketika bâdâ bom dâteng, la khaufun 'alaihim, ta' tako'. Ta' tako'. Bom dâteng. Saporana. Abdhina ta' tako' ka bom, tapè sè tako' dâ' ka Pangèran sè adhâddhiyâghi bom. La ilaha illallah. Bâdâ bom dâteng. Wa hakadha neng masyayikh Sidogiri. Ulama-ulama Sidogiri ketika neng zaman Belanda, bom rudal rajâ, èpadhâddhi bel samangkèn. Beh, ta' leddhu', cekka'. Akhèrra samangkèn dhâddhi bel. Ajunan manabi ka Sidogiri bâdâ bel rajâ, ka'dissa sabbhân toman dhâddhi bom. Tapè sè èkatako' para auliya èngghi ka'dinto ketika ama'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èsossa kalabân auliya èngghi ka'dinto ketika bâdâ orèng ampon ama'siyat dâ' ka Allah ka'dinto sè èkasossa sareng para auliya. Sè èkasossa para auliya bânnè kalabân bâdâna fakir mèskèn, Bânnè kalabân bâdânna ta' nyaman, ta' ngakan kacowali nasè', ta' ngakan nasè' potè kacowali sataon sakalèyan. Bânnè ka'dinto sè èkosessa para auliya. Tapè sè èkosessa para auliya ketika bâdâ orèng binè' dâri kalowargana ta' adhung-kodhung èpo'-compot. Bahkan kalowar ta' adhung-kodhung. Sè èkatako' bi' para auliya, para walina Allah ketika bâdâ na' potona, rèng romana ta' aberjamaah neng sobbhu bahkan ta' abhâjâng. Ka'dinto sè èkatako' dâri para auliya, karana saongghuna adhâb dâri Allah bhâkal toron. Nabi Muhammad toman adhâbu sè èsebbhuttaghi neng Al-Qur'an, "Qul inni akhafu in ashaitu Rabbi." Kabâlâ, wahai Nabi Muhammad, "Inni akhafu in ashaitu Rabbi." Engko' tako' ketika ama'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè parlo èkatako' abdhina sareng ajunan. Manabi Nabi Muhammad, auliyana Allah tako' ketika ama'siyat, kadhi ponapa atèna abdhina sareng ajunan, para hadirin wal hadirat? Wahai ummatta Nabi Muhammad, sè lakè' bân sè binè', kadhi ponapa kaadâ'ânna abdhina sareng ajunan ketika ngatèla' ana'na abdhina ta' ajamaah, ta' abhâjâng sobbhu? Ketika ngatèla' ana'na abdhina sareng ajunan lebbi lebur nèngalè televisi daripada maos Al-Qur'an. Kadhi ponapa nèngalè ana'na abdhina sareng ajunan war-kalowar ketika abâli ka po'-compo' è dâlem kaadâ'ân mabu'. Saongghuna adhâb dâri Allah nantos abdhina sareng ajunan. Saongghuna naraka èbukka' dâ' ka abdhina sareng ajunan. Ketika atèna abdhina sareng ajunan ta' tako' dâ' ka Allah. Ketika nèngalè ana' ama'siyat, binè ta' adhung-kodhung. Ana' ta' ajhâng-bhâjhâng, ana' ta' ngartè ka Al-Qur'an ètorot, ana' ta' maos, ta' bisa maca Qul Huwallahu Ahad ètorot, ana' lebur dâ' ka televisi, ngalebbi'in lebur dâ' ka abhâjâng aberjamaah è masjid ètorot. Ka'dinto sè parlo èkatako'è. Wa illa, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, panotanna abdhina sareng ajunan. Imam abdhina sareng ajunan. Presiden abdhina sareng ajunan bân sè bhâkal nyafa'ati, sè bhâkal abherri' syafaat partolongan dâ' ka abdhina sareng ajunan neng dhunnya sareng akhèrat. "Inni la akhafu alaikum al-faqr." Engko' ta' tako' dâ' ka bâ'na. Engko' sebagai nabi. Engko' sebagai kekasihna Allah. Engko' sè negghu'â sowarghâ. Tang koncina sowarghâ bâdâ è tang tanang. Engko' ta' tako' ka tang ommat ketika tang ommat rè ta' andi', ta' obâ kalambhina tèyap taona. Engko' ta' tako' tang ommat ketika è dâlem kaadâ'ân mèskèn. Bânnè engko' sè èkatako' tang ommat è dâlem kaadâ'ân kalaparan. Tapè sè èkatako' engko' ketika tang ommat, "An tuftaha alaihim abwabud dunya." Ketika nè'mat-nè'mat dhunnya èbukka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpaghâmpang kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala, fatanafasuha, maka para ommat-ommat Nabi Muhammad kadhârin bânnya'an dhunnya, lomba-lomba dâ' ka dhunnya. Lomba-lomba untuk ngollè dhunnya. "Kama tanafasu, kama tanafasa man qablakum," akadhi para Bani Isra'il, ulama-ulama sebelum Nabi Muhammad, ommat-ommat sebelum Nabi Muhammad, alomba-lomba dâ' ka dhunnya, fatuhlikuhum, maka dhunnya bhâkal marosak dâ' ka ulama-ulama lambâ', dâ' ka ommat-ommat lambâ', maka bhâkal marosaghâ dâ' ka abdhina sareng ajunan. Samangkèn kadhi ponapa? Lambâ' bângaseppona abdhina sareng ajunan ngakana nasè' potè nèka sataon sakalèyan? Hah? Nèka ghi' buruwân nèka. Samangkèn nasè', sè ngakana nasè' potè, sè ngakana nasè' jhâghung palèng sataon sakalèyan. Hah? Lambâ' samangkèn sepeda motor. Samangkèn setiap roma ghâdhuwân sepeda motor, mon lambâ' sakota andi' sepeda motor ontong nèka. Èbukka' sareng Allah ampon nè'matta. Hah? Lambâ' aèng neng daerah ka'dinto. Sè andi' sanyo nèka sadhisa palèng saponapa? Hah? Samangkèn kadhi ponapa? Per compo'. Èbukka' nè'matta. Sè èkatako' Allah bânnè lambâ'. Sè èkatako' Nabi Muhammad untuk ommatta bânnè karana aèng korang, mobil korang, sepeda motor korang. Tapè sè èkatako' ketika nè'mat ampon èpadhumpa sareng Allah dâ' ka ommat, maka abu'-rebbhu'ân. Samangkèn sè ngurus sabâ taghâr loppa dâ' ka dhuhurra. Samangkèn sè lebur ka TV, lambâ' televisi sadhisa sèttong emmon ka'dinto. Mè' abdhina ghi' nyapo' biyasana manabi bâdâ lambâ' ghi' nè'-kènè' entara bhurung kabbhi. Tapè kabâlâ para' morèd, "Abâli, Cong, abâli, Cong, abâli, Cong, abâli, Cong, abâli, Cong." Samangkèn setiap roma bâdâ televisi. Hah? Sampè' televisi maloppa dâ' ka maghrib, maloppa dâ' ka isya, bahkan ka sobbhuna. Na'udzubillah min dzalik. Nèka sè èkatako' Nabi Muhammad, para tan-tarètan. Nèka sè èkatako' para warisanna Nabi Muhammad, para ulama, para kiyaè, para auliya sè hadir neng tempat ka'dinto èkonèngè ajunan, ta' èkonèngè ajunan, ka'dinto sè èkatako'. Ketika manossa ampon loppa dâ' ka sè aparèngè nè'mat, lebbi sibuk dâ' ka nè'mat daripada sè aberri' nè'mat. Lebbi sibuk dâ' ka paparèng daripada sè aberri' paparèng. Lebbi sibuk ka dhunnya daripada sè adhâddhiyâghi dhunnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Pabânnya'a dhunnyana, pabânnya'a pèssèna, pabânnya'a, ghântè HP-na, Cong. Paghântè, ghântè mobilla tiap bulânna, tiap taonna ghântè. Kèng mon bâ'na ta' toman enga' ka engko', maka bâ'na è dâlem kaadâan karopekan, karopekan, è attassa karopekan." Mobil bhâghus, ollè samènggu ngatèla' mobil laèn, bâdâ anyar, sibuk pon, wuh, ta' nyaman, aghântèya polè. Èparèngè mobil sè saè, ghi', oh, sepeda, andi' HP bhâghus, tapè karana bâdâ HP kalowar, adâ' kèr-pèkkèran ta' nyaman ngakana pon. Ta' nyaman tèdung engko' andaikan andi' HP rèya, andi' HP rèya. Nèka bâdâ bi' orèng napa? Samongghina samangkèn ka'dinto sanèka, Pak. Rahasia ka'dinto èngghi. Bâdâ orèng ngèrèm sorat ka ajunan. "Engko' ngèrèm pèssè 1 juta." Ternyata kapal èbukka' 900.000. Ajunan tanya ka ajunan, "Kèr-pèkkèran napa enten?" Hah? Kèr-pèkkèran, anapa? Jhâ' amplop 1 juta èssèna 900.000. Dimma satos rè? "Wa qalilun min ibadiyas syakur." Tang kabulâ rè sakonè' sè asokkor. Andaikan asokkor, alhamdulillah, 900 sè bâdâ sè èlang 100. Tapè nèka enten, 100 rè dimma, 900 la ètegghu'. Coba èbâlik sareng Allah ta' rèng kapaèlangan. 100 sè bâdâ, 900 sè sobung. Hah? Makana betul. Sakonè' kabulâna Allah la karana sè asokkor. Anapa? La èberri' kalambhi bhâghus. Èberri' napa nyamana? Èberri' ngakan nyaman. Tapè sè èkapèkkèr tatangghâna. Oh, tatangghâ andi' rowa. Tatangghâ andi' rowa. Tang kaka' andi' rowa. Dâ' remma engko' sè terro padâ bi' tang kaka'. Ghulâ èberri' kabhâghusân, èberri' kanè'matan, èberri' kasaèan. Malar moghâ abdhina sareng ajunan kalabân bâdâ pangajiân ka'dinto enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa sè èparèngè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân ajâgâ. Ajâgâ paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa maksodda, Bu, ajâgâ paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sè èparèngè cètak, jâgâ cètakka. Neng cètak bâdâ mata, jâgâ matana. Sabellum ècabut mata ka'dinto, ngèrèng mata ka'dinto jâgâ dâri ajhâling ma'siyat. Pabânnya' mata ka'dinto papong sehat dâ' ka nèngalè Al-Qur'an, nèngalè dâ' ka salèrana ulama, nèngalè dâ' ka salèrana para auliya, nèngalè dâ' ka Al-Qur'an, nèngalè dâ' ka tab-kètab, sabellum mata ka'dinto ècabut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kopèng ka'dinto nè'mat, ngèrèng asokkorèng, jâgâ kopèng ka'dinto. Jhâ' pangèdingngaghi parkara haram. Jhâ' pangèdingngaghi partabbhuwân-tabbhuwân sè haram. Jhâ' ngèdingngaghi rasanana orèng. Jhâ' ngèdingngaghi kajhubâ'ânna orèng. Karna dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal ladzina yuhibbuna an tasyi'al fahsyatu fil ladzina amanu lahum adzabun alimun fid dunya wal akhirah." Pasèra orèng sè lebur tersebar kajhubâ'ân neng orèng-orèng Islam, maka orèng ghellâ' aghâdhuwân duwâ' adhâb è dhunnya sareng akhèrat. Manabi bâdâ kajhubâ'ân, oh, orèng ro kedhu', orèng ro anu, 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 èsebbhârraghi ka tarètanna. Maso' ka masjid, orèng ghellâ' ro anu kèya, èsebbhârraghi polè, èsebbhârraghi polè, èsebbhârraghi polè. Bân arasanan, enjâ' ko' ta' arasanan kèng karo ngabâlâ. Maso' ka sabâ, arasanan polè. Maso' kan asa, nyebbhârraghi kajhubâ'ân, lebur. Lèsan ka'dinto nè'mat dâri Allah, ngèrèng jâgâ lèsan ka'dinto. Jhâ' sampè' arasanan orèng, jhâ' sampè' ghendhâk, pabânnya' lèsan ka'dinto adzikir, asholawat ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanang jâgâ. Sabellum tanang ka'dinto èpalemmes, sabellum tanang ka'dinto èpaèmpon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jâgâ. Jhâ' sampè' cè'-mècè' parkara haram. Tanang napa maksiat? Tanang nèka maksiat ketika neggu' HP. Ketika neggu' HP, ngèrèm SMS arasanan, ngèrèm SMS ghâmbhâr sè jhubâ', ghâmbhâr sè ta' saè, ka'-mokka' parkara sè ta' saè, nèka ma'siyat, tanang. Jâgâ, asokkor dâ' ka Allah kalabân ajâgâ dâri parkara ka'dinto. Saka'dinto jhughân soko. Jhâ' sampè' ajhâlân ka parkara haram, pabânnya' ka masjid. Manabi adhâghângnga ta' ponapa adhâghâng. Dhâbuna kèyaè ghi' bhuru. Mon andi' kalowarga, adhâghâng, Cong. Mon ta' adhâghâng, sala bâ'na. Maka dâri ka'dinto, dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajellassaghi fadilana adhâghâng kalabân niyat, "At-tajirus shadiqul aminul muslim yuhsyaru ma'as syuhada." Oh. Mon bâdâ orèng adhâghâng, jujur è dâlem dhâghângnga, amanat, bisa èkaparcajâi è dâlem dhâghângnga, maka orèng ghellâ' salaghi Islam bhâkal neng akhèrat èpapolonga kalabân orèng-orèng sè mujahidin, aperrang è dâlem kaadâ'ân, aperrang ajuwângngaghi aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina ta' toman noro' Badr, ta' toman noro' perrang sareng Kanjeng Nabi Muhammad. Napa sè èkalako sampèyan? Sè èkalako abdhina karo mokka' toko. Terros neng toko napa sè èkalako? Èngghi ka'dinto, alhamdulillah, mon bâdâ orèng nitip èjâgâ sareng abdhina. Mon dhâghânganna abdhina kolakenna 1000, èngghi ta' èkabâlâ 1500, tetep èkabâlâ 1000 sareng abdhina. Maka orèng ghellâ', mon kolakenna 10.000, èngghi kabâlâ 10.000, ta' kèra kabâlâ 11.000. Maka orèng ghellâ' walaupun aghâng-dhâghâng, tamaso' walina Allah Subhanahu wa Ta'ala, tamaso' orèng-orèng sè èpakompol sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân orèng-orèng sè ajuwângngaghi aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuhsyaru ma'as syuhada. Adhâghâng, adhâghâng, kèng setiap mokka' toko ghânjhârân. Maka dâri ka'dinto akadhi para ghustèna auliya neng zamanna. Sayyidina Muhammad Al-Junaid. Beliau ka'dinto adhâghâng, andi' ghuru, andi' santrè bânnya', tapè adhâghâng. Tapè dhâghângnga tèngalèn. Sabellum mokka' toko abhâjâng 100 raka'at neng tokona. La ilaha illallah. Adhâghâng, tapè sabellum mokka' tokona, napa sè èkalakonè? 100 raka'at neng tokona. Abdhina sareng ajunan ta' bisa. Nyo'on dâ' ka Allah mandhâr èparèngana taufik. Cuman manabi ta' bisa, tekka'a maos Fatihah, mokka' toko, Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah, ghânjhârân rajâ. Samangkèn neng akhir zaman ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Ibadatun fi zamanil haraj ka hijratin ilayya, wa fi riwayah ka khamsina amala ibadatan." Manabi bâdâ orèng ngalakonè ibadah è dâlem zaman sè ancor samangkèn ka'dinto, walaupun karo maca bismillah, walaupun karo maos Fatihah sabellum mokka' toko, tapè padâ bi' maos 50 Fatihah, 50 kalè bismillah, 50 kalè ibadah, karena zaman samangkèn ampon ancor, zaman samangkèn ampon bânnya' maksiat, ternyata abdhina sareng ajunan ghi' kasokan ibadah. Manabi beliau mokka' abhâjâng 100 raka'at, tapè abdhina tekka' abhâjâng du raka'at, berarti padâ bi' abhâjâng 100 raka'at. Karena saraka'at padâ bi' 50, berarti manabi du raka'at padâ bi' 100. Rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ètoronnaghi ka ommatta Nabi Muhammad neng akhir zaman, ketika bâdâ ibadah padâ bi' 50 kalè ibadah neng akhir zaman ka'dinto. Malar moghâ abdhina sareng ajunan èparèngana taufik sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ngalakonè ibadah. Sè lakè' bân sè binè' sè amantan ka'dinto, sè adhâghângnga mandhâr èparèngana barokah dhâghângnga, manabi ibadah mandhâr èpabarokah ibadahna, na' poton èpabarokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina nyo'on dâ' ka orèng mantan duwâ' ghellâ' ponapa sè èso'onnaghi Nabi Muhammad dâ' ka setiap duwâ' mantan sè dâri ommat-ommaddhâ. Barakallahu lakuma wa barakallahu alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin wa afiyah wa ala kamalil ittiba' bi nabikal Mustafa Muhammad. Jama'allahu bainakuma wa jama'allahu baina, wa barakallahu lakuma wa barakallahu alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin wa afiyah ala kamalil ittiba' bi nabikimal Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu lakuma wa barakallahu alaikuma wa jama'akuma fi khairin wa afiyah ala kamalil ittiba' bin nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân malar moghâ abdhina sareng ajunan èparèngana taufik, na' potona duwâ' orèng mantan ka'dinto èparèngana barokah, èparèngana na'-ana' sè soleh, sè ajuwângngaghi aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na' potona abdhina sareng ajunan tamaso' orèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah, sè semma' ka Nabi Muhammad. Ya Rabbal Alamin, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.